Madam, Misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Bann pli ot personalite pei finn vaksine kont COVID-19 zordi apremidi dan Redwi, finn administre premie doz Covishield a Prezidan, Vis-Prezidan Larepiblik ek Premie Minis ek lezot manm Lasanble. Minister Lasante pe anket lor enn ka pozitif COVID-19 dan enn milie profesionel. Se enn zom ki ena 44 an, anplwaye dan enn lantrepriz inportater e grosis an frwi ek legim. Ena osi de nouvo ka inporte COVID-19 ki finn detekte an karantenn an sa vandredi 5 mars. Reprezantan de Nasion Zini dan Moris felisit gouvernman ek bann otorite pou bann mezir ki finn pran pou aret lapandemi de la COVID-19 dan pei. Konsey de Minis finn reini azordi ek finn agree a la promilgasion la Contribution Sociale Généralisée Amendment Regulations 2021 ki fer provizion pou ki bann minis, spiker ek lezot manm parlman kontribie a CSG a enn to de 3 %. E Japan P&I asire MV Wakashio finn debours an sa vandredi 2 milion roupi, ti ena bann ed peser ki finn rekiper zot sek. Ek deor, Lepap François antam enn vizit istorik dan Lirak. Mersi pou ou fidelite. Bann pli ot personalite pei finn vaksine kont COVID-19 zordi apremidi. Dan Redwi, finn administre la premie doz Covishield a Prezidan, Vis-Prezidan Larepiblik. O mem moman, dan Porlwi, personel Minister de Lasante finn mobilize pou vaksinn le Premie Minis, bann minis ek Prezidan Lasanble Nasional ek lider lopozision. Nou pou revinn ek sa reportaz la okour sa zournal la. Nou ti pe dir li dan tit, Minister de Lasante pe anket lor enn ka pozitif COVID-19 dan enn milie profesionel. Se enn zom ki ena 44 an, anplwaye dan enn lantrepriz inportater e grosis an frwi ek legim, don enn parti ki inporte depi deor. Bizin determinn lasours de sa kontaminasion la. Premie Minis apel lapopilasion a la vizilans e a respekte bann zes baryer. Nou ekout Premie Minis Pravind Jugnauth. Seki nou kone a se zour, se enn personn donk ki limem li pa'nn vwayaze. E a se stad, nou pa trouve ki li'nn gagn kontak avek bann dimoun ki'nn vwayaze. Donk, pou realize, li poz enn pli gran problem. Me selman li enn dimoun ki travay dan enn konpagni ki li'nn gagn kontak avek bann prodwi ki'nn inporte de Lafrik di Sid. E nou kone enn vol de Lafrik di Sid, li rant bien vit Moris. Mo pe koz sou koreksion, sa osi, nou bizin get avek bann medsin, bann siantis ki pou kapav konfirm nou eski sa se kapav enn posibilite kot li ena kontak avek enn prodwi ki inn kapav lerla kontamine. Donk, ou realize, sa osi ki kantite li riskan mintnan par rapor a bann prodwi ki pe vinn de lexteryer, me ki pankor fer sifizaman letan pou ki enn viris li kapav, kouma dir, fini mor antretan. Se pou sa ki nou touzour dir ki lapopilasion bizin touzour pran bann prekosion. E mo dir sa plis ankor par rapor a kan nou pou vinn pli fleksib lor louvertir nou frontier. Pasian la prezant inpe sintom e li finn transfere dan enn sant tretman COVID-19. Minister finn fer enn exersis contact tracing lor lansanb de bann anplwaye, li deza ankour. Nou ekout Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Misie la ti al dispanser, answit li'nn ariv lopital avek bann sintom lagrip, lafiev, e bannla finn diriz li ver le COVID Testing Center. Laba li finn fer so tes, li finn relev pozitif. Kan nou finn konn le ka pozitif, biensir, nou finn al met li dan lopital ENT, me anmemtan, nou anvi gete, eski sa misie la li ti vwayaze? Non. Eski li finn vinn an kontak ek bann dimoun ki'nn sorti dan karantenn, ki'nn vwayaze, oubien bann dimoun ki finn teste pozitif? Ziska ler, tou bann ransegnman ki nou finn gagne, se non. Alor, biensir, la, nou bizin get enn kout, me ki manier li finn get sa? Informasion ki nou ena ziska ler, misie la, li travay dan enn konpagni ki fer lalivrezon de frwi, e petet, Probableman, eski se enn, kone, eski le viris finn vinn dan bann, kone, bann containers fri, epi sa finn transmet koumsa. Se zis enn ipotez, se zis la nou pe panse petet sa enn posibilite, me le minister de la Sante inn fini pran tou bann dispozision pou ki bizin, an term de contact tracing, an term de, ou kone, tou mwayin ki petet le viris finn rantre, koumsa nou kapav, ou kone, kontenir le viris ek biensir anpes sa, ou kone, chaîne de propagation la. Pasian la finn kapav infekte kan li ti pe manipil bann prodwi frigorifie ki sorti depi deor. Lantrepriz li kont de lokal, li finn ferme pou bann bezwin dekontaminasion, bann operasion de bann lasanm frwad dan lepor, zot finn egalman stope an atandan konn lasours kontaminasion de sa anplwaye la. Nou ekout bann explikasion minis Indistri, de Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter, Maneesh Gobin. Suite à ce que le ministère de la Santé finn met de l'avant kom enn ipotez pou le moman, ki pa ankor verifie, setadir atraver enn consignment de fri, nou, seki nou'nn fer toutswit, le National Plant Protection Office, nou'nn met le store, le cold room sou sele. Nou pa'nn livre okenn sa bann prodwi la pou le moman, ziska ke Lasante terminn zot bann test. Nou bizin realize ke se bann prodwi ki vinn par vwa aerienn, par avion, donk ki vinn depi Lafrik di Sid, an kelke zer, li fini rant a Moris. Donk, lakoz sa, nou atann Minister Lasante fer zot bann test pou konfirm set ipotez. Me an atandan, nou pa pe larg sa bann prodwi la a la konsomasion. E ena de nouvo ka inporte COVID-19 ki finn detekte an karantenn an sa vandredi 5 mars. Se enn misie 28 an ki finn ariv dan Moris apre ki li finn tranzit par Dubai ek enn madam 55 an ki finn ariv dan Moris an provenans Lafrans. Sa de pasian la, zot aktielman admet dan enn sant de tretman COVID-19 minister ek zot dan enn leta de sante stab. Nou ti pe dir li o debi sa zournal la, bann pli ot personalite pei finn vaksine kont COVID-19 zordi apremidi. Dan Redwi, finn administre premie doz Covishield a prezidan e vis-prezidan Larepiblik. O mem moman, dan Port Louis, personel Minister de Lasante finn mobilize pou vaksinn le Premie Minis, bann minis ek prezidan Lasanble Nasional ek lider lopozision. Enn reportaz Daniela Etier. Koumansman lapremidi, dan Sir Harilal Vaghjee Hall dan Port Louis, staf lasante ti pe met tou an ev pou akeyir Premie Minis, bann lezot minis, prezidan Lasanble Nasional ek lider lopozision. Avan lexersis vaksinasion, enn briefing Dokter Davina Soobrayen Jhugroo pou donn tou bann linformasion neseser lor sa premie doz la. Nou pa kapav fer vaksin. Nou kapav fer li 2 semenn apre. Se enn interval de 2 semenn ant de vaksin. Kouma bann dirizan lezot pei lemond, kouma prezidan amerikin Joe Biden, Premie Minis indien Narendra Modi, prezidan ghaneen Nana Akufo-Addo ek Premie Minis australien Scott Morrison, Pravind Jugnauth finn fer vaksin kont COVID-19. Enn vaksin, mo bizin dir, tre bien pase. Mo pa kapav dir zot, mo pa'nn santi preske nanye. Nou'nn swazir avan tou pou fer bann frontliners gagn lokazion vaksine, parski se sa bann dimoun la ki pli expoze avek bann kontak de bann pasaze ki rant dan nou pei. Apre enn sertin tan, biensir, nou anvi donn lexanp osi, nou osi. Enn, donn lexanp, me osi pou nou osi, nou bien proteze. Alor, mo ti pou rekomann a tou dimoun, fode pa bliye, lapandemi, li ankor la e li pou la avek nou, pa kone pandan komie letan, e ki nou bizin fer tou seki nou kapav pou nou kontign protez lapopilasion. Bann mezir ki nou finn pran, inn permet aski lapopilasion grandman proteze, pou ki zordi nou pe kapav sirkile libreman, nou pe kapav fer nou bann aktivite. Mintnan, nou pa pou kapav res eternelman koumsa. Kouma nou tou kone, nou ena enn sekter ki bien afekte, sekter touristik, e ki evantielman, biensir, nou pou bizin revwar bann kondision dantre pou bann pasaze. Alor, de se fet, nou lans nou kanpagn de vaksinasion avek enn lobzektif pou nou kapav protez, pa protez, pou nou kapav ariv omwin ziska 60 poursan de nou popilasion vaksine. E nou, seki nou swete, lobzektif, biensir, seki nou swete ki nou retourn a enn lavi ankor pli normal, otan ki posib. Answit, otour bann lezot minis pou gagn vaksin, pou donn lexanp, alor ki kanpagn pou ouver a piblik apartir lindi 8 mars dan sink lopital rezional ek sink klinik mobil, lindi a samdi, ant 9 er ek 3 er edmi tanto. Pou fer fas Covid, apart ki nou bizin kontign bann zes baryer, li bien inportan ki nou fini fer le vaksin, parski koumsa li permet nou ouver nou frontier, e kifer nou bizin ouver nou frontier, se zisteman ki nou kapav les nou sekter touris koumans respire. Alor vwala ki zordi le Premie Minis ek tou le manm di kabine inn vini, inn fer vaksin, e koumsa, sa se sa lelan ki nou pe done la, avek lapreparasion ki nou finn fer, vedir nou pe atann ki dan lot 4, 5 mwa, nou permet nou fini fer vaksin pou plis ki 50, 60 poursan de lapopilasion. Lider lopozision Xavier Luc Duval, dernie pou gagn vaksin kont Covid-19 dan Sir Harilal Vaghjee Hall sa vandredi la. Par devwar patriotik, mo teni a venir pou done kom le manm di gouvernman le bon exanp, e sirtou avek sa vaksin ki inn propoze la, setadir Oxford AstraZeneca. Mo bien satisfe d'avoir eu l'occasion d'être parmi enn bann premie de laklas politik pou fer, e mo anvi donn le bon exanp, e sirtou pou montre ke pou mwa, se vaksin la est totalement safe, e mo ankouraz forteman lapopilasion a swiv lexanp done ozordi. Louvertir de frontier pas par la vaksinasion de 60, 70 poursan de lapopilasion, pa pou kapav ouver frontier avan. Anmemtan, dan State House dan Redwi, mem prosede pou vaksinasion Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, ek Vis-Prezidan, Eddy Boissézon. Nou'nn bien pran bann prekosion, e li inportan osi ki nou pas par enn deziem, lot etap, setadir nou protez nou pou ki nou kapav ena enn lavi normal le pli vit posib. Alor, akoz sa ki mo pou dir ki li inportan ki nou tou, nou fer nou vaksin, pou ki nou protez noumem avan e nou protez lezot, e pou ki lepei e lekonomi, lemond kapav refonksionn kouma avan. Mo kontan ki a Moris, nou gagn laposibilite gagn le vaksin, parski mo kone ki ena dan boukou de pei, bann gouvernman pe ankor lager pou zot kapav gagn le vaksin. E le vaksin ki nou fer zordi, mo konsider li kom enn akt de solidarite anver bann Morisien. E Moris, nou sur la bonne voie. Mo dir ek bann dimoun, gard lespwar ke Moris enn pei safe e ki le pli vit posib ki bann touris kapav retourne e ke lekonomi roul kouma li ti abitie roule. Demin, samdi dan lamatine, Sir Harilal Vaghjee Hall pou konverti enn fwa ankor an sant de vaksinasion. Bann depite ek staf Lasanble Nasional pou gagn zot premie doz Covishield. La reprezantant de Nasion Zini dan Moris felisit gouvernman ek bann otorite pou bann mezir ki finn pran pou aret lapandemi Covid-19 dan Moris. Christine Uutoni finn salie leadership Premie Minis ki depi komansman finn prezid le Komite Nasional e atraver bann desizion ki finn pran, pei li azordi Covid safe. Selon reprezantant Nasion Zini dan Moris, program vaksinasion sistematik de bann otorite li osi louab ki enn etap inportan dan lazestion de lapandemi. Enn reportaz Shehzad Jumon ek Jalila Asenali. Gouvernman morisien finn felisite par Nasion Zini pou so program de vaksinasion nasional kont Covid-19 bien striktire. Lorganizasion la finn salie osi bann mezir desiziv ki finn pran pou andig lapandemi depi koumansman. The government and the authorities have really rolled out a campaign which started with frontline workers. Gouvernman ek bann lotorite pe fer enn kanpagn vaksinasion ki finn koumanse avek bann frontliners, bann ki sap bann lavi toulezour, bann gran dimoun ek bann ki ena bann komorbidite. Aster la, sa kanpagn la inklir popilasion antie pou ki kapav ariv 60 poursan bann vaksine, enn sif ki kont bann etranze ki res dan Moris. Mo konstat enn langazman tre o nivo par bann lotorite Moris. COVID-19 finn demontre ki kan nou tou nou ini, kan ena enn leadership for, nou pou kapav trouv bann vre solision. We commend the leadership. We've seen the high level committee sitting every time. In the beginning, sitting every day. Nou salie sa leadership la. Nou finn temwin bann reinion toulezour o nivo komite o nivo ki Premie Minis finn prezide. Se enn tre bon pratik. Swit a lapel Sekreter Zeneral de Nasion Zini a tou bann Eta manm d'inklir tou lemond, kanpagn vaksinasion nasional li reprezant enn etap inportan an matier de zestion fas a lapandemi. E kouma kone, pelerinaz ver le lak sakre finn deza koumanse. Nou pe al dan Kalodine, kot nou pe al a la rankont de bann pelerin an direk dan sa zonn la. Nou ena nou koleg Soumera Akbarali. Bonzour, Soumera, bonswar plito. Alor, kouma sa pe pase, sa pelerinaz la? Bonswar Christelle, madam, misie, bonswar. Bann premie pelerin depi Sin Franswa finn fini koumans zot lamars azordi ek se demin gramatin ki zot pou rant Ganga Talao. Sin Franswa, se enn vilaz ki sitie ant Cap Malheureux ek Kalodine. Avek nou, nou ena sef dekip sa group la, Bal Ganesh Boys, Abi Taka. Bonswar. Alor, dir nou, kouma sa lamars la pou pase? Bonswar, Har Har Mahadev tou dimoun. E nou koumans lamars depi Sin Franswa pou nou al Ganga Talao, nou pas bien. Nou espere nou pas bien dan larout, nou pa gagn okenn problem. E nou pou satisfe pou fer lamars. E se enn group de konbien zenn nou trouve? Ena boukou zenn, laplipar zenn ladan. Konbien dimoun ena ant zot? Wi. Ena minimum a 10 dimoun. E ladan, ena lamwatie ki laz de 12 a 13 an, e leres se 20 an a 24 an. E la, ou prosenn lare, kot pou ete? E lare, nou pou al a Pamplemousses, nou pou fer enn 2 er tan, 1 er tan break, epi nou pou kontign nou lamars, nou pou al ver Ganga Talao. Avek nou, nou ena enn lot zenn, Ankush, depi Bal Ganesh Boys. Alor, dir mwa, pou ou, ki sa lamars la, ki sa pelerinaz la, li reprezante? Mwa, sa pelerinaz la, li reprezant boukou pou mwa. Mo'nn koumans marse depi laz 7 an, me mo abitie fer li. Lane dernie, lane davan, mo'nn rate, mo ti lor bato de krwazier e mintnan la, mo espere tou pas bien. Kouma nou retourne, Har Har Mahadev. Alor, se Soumera Barali en direct de Saint-François avec mon caméraman Sachin Jaglal, Norbert Miner pour la MBC. Merci à vous, Soumera Akbarali, pour sa direct la. Konsey finn reini azordi e finn agree la promulgasion de la Contribution sociale généralisée Amendment Regulations 2021, ki fer provizion pou ki bann minis, spiker ek lezot manm parlman kontribie a CSG enn to de 3 poursan de zot bann alokasion ek gouvernman enn to de 6 poursan. Sa konsern osi bann konseye minisipal, konsey distrik ki pou kontribie a CSG enn to de 1,5 poursan e konsey enn to de 3 poursan. Ou pou gagn bann lezot desizion Konsey de Minis taler dan zournal televize. Lexersis konpansasion pe kontigne. Japan P&I, asirer MV Wakashio, finn debours an sa vandredi 2 milion roupi, 70 ed peser ki pa ti benefisie asistans gouvernmantal finn al dan sant sosial Mahebourg gramatin pou rekiper zot sek. Antretan, demantelman de seki reste MV Wakashio pe kontigne olarz Pointe d'Esny. Laswit sa zournal la apre sa paz pib la. Dile, li enn extra bon sours kalsiom. Li enn eleman esansiel pou lasante ou lezo. Depi plis ki 25 an, Candia propoz ou enn gam prodwi letie pou tou dimoun. Avek Candia, ou kapav gagn tou saki bon dan dile. Les bienfaits du lait avec Candia. Candia, à chacun son lait. Un produit made in Maurice. Nouvel deor, Pap Franswa finn ariv dan Lirak an sa vandredi pou enn vizit ki istorik malgre enn kontex marke par bann violans ek bann restriksion saniter. Se premie vizit papal dan sa pei la. Nouvel letan, aster la, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Pandan bann dernie 24 er, siklonn tropikal Abana finn intensifie an enn siklonn tropikal intans. 16 er zordi, li ti santre otour pwin 16.3 degre sid an latitid ek 76.4 degre es an longitid. Li pe deplas dan enn direksion zeneral les sid-es, anviron 15 kilomet par er, ek li napa pe inflians letan lor bann il Maskaregn. Previzion aster la, pou ena niaz dan lasware avek bann avers sirtou lor plato santral ek a les de lil, mi kouver pandan lanwit avek bann avers okazionel lor bann oter. Tanperatir minimal varye ant 20 ek 23 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre dan bann rezion lakot. Mi kouver demin matin, pou ena niaz par moman dan lapremidi avek bann avers lokalize. Tanperatir maksimal varye ant 25 ek 28 degre lor oter ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan leze ek variab aswar ek pe soufle depi lenor a anviron 15 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid de lord 2 met. Mare pou ot 18 er 34 ek demin 5 er 13, mare pou bas demin minwi 9 ek 14 er 11, leve soley demin 6 er 9, kouse soley demin 18 er 33. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bon koumansman wikenn e sirtou bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.